Күндү көрөөччүлэрбит үтүө киэһэннэн Сахабыт телевидениетигэр олох үһүгэр биэрии быһа пииргүлэтин саҕалыыр студияҕа Роман Алексеев үлэлиибин. Күндү истээччилэрбит, көрөөччүлэрбит бүгүҥҥү биэрибитин өрүү буоларын курдук чаас устата сэргээн, болҕойон көрөргүтүгэр, истэргитигэр ыҥырабыт. Бүгүн оттон биһиги Күүлэй 2026 диэн өрүккэ кэпсэтиэхпит. Төһө да айылҕа уута отчуттарга мэһэйдэри үөскэттэр, үгүс сирдэргэ хотуур тыаһа нүөлүйэн, мунньуу үлэтэ саҕаланан эрэр. Ону тэҥ оттон маны бу күннэри баттаһа үгэскэ кубулуйбут бу от охсооччуларга күүлэй диэн күрэхтэр улуустарынан эмиэ оттон ыытыллан эрэллэр, ыытыллан аастылар. Ол туһунан бүгүн дьэ биһиги студияҕа кэпсэтиэхпит, ыҥырылан кэлбит ыалдьыттарбытын кытта. Онон биэриибитин сэргээн көрөргүтүгэр ыҥырабыт. Бу маннык техника сайдыбыт кэмигэр илиинэн от охсууну бу сөргүтэр сыаллаах соруктаах биллэн турартан бу күүлэй күрэҕин тарҕатааччылар бу маннык күрэхтэри тэрийэн ыыталларынан дьэ биһи бу өбүгэбит төрүт үгэһигэр эмиэ оттон олоҕурбут көрүҥү сөргүтүүгэ ыытыллар үлэни бүгүн эпиирбитигэр билсиэхпит. Онон ыҥырыллан кэлбит ыалдьыттарбытын кытта студияҕа билсиэҕиҥ. Ариан Алексеевич Александров Саха Өрөспүүбүлүкэтин үлэҕэ уонна көмүскэниигэ бэлэм буолуу Бүтүн Россиятааҕы физкультурно-спортивнай комплекс эргиэннээҕи киинин салайааччыта, Өрөсүкэҕэ күүлэй күрэхтэрин көҕүлээччи тарҕатааччы, күүлэй күрэхтэрин хас да төгүллээх кыайыылааҕа Марк Петрович Слепцов иитиллээччитэ, Горнай улууһун дьокутаата. Үтүө Үтүө Дмитрий Иванович Тихонов, Мэҥэ Хаҥалас улууһун баҕалыга. Здорово. Михаил Егорович Друзьянов Саха АССР физическэй култуура уонна спорт үтүөлээх үлэһитэ, Саха Өрөспүүбүлүкэтин спортивнай албан аат түмэлин салайааччыта. Прокопий Прокопьевич Готовцев, Российская Федерация Саха Өрөспүүбүлүкэтин физическэй культура уонна спорт үтүөлээх үлэһитэ. Хөп Иннокентий Андреевич Табунов Хаҥалас улууһугар Күүлэй күрэҕин көҕүлээччи, тарҕатааччы бүгүн биһиэхэ эмиэ бу Хаҥаласка бу Күүлэйи хайдах курдук тэрийэллэрин туһунан эмиэ кэпсиэҕэ, сырдатыаҕа. Үтүгэн. Дьонун биэриибитин саҕалыыбыт. Тутуох диэн буллар буллаҕа дии. Арий Алексеевич ыйытаҕалыахха. Оттон бу күүлэй күрэҕин көҕүлээччи, тарҕатааччы сылын ахсын бу улуустарга эмиэ маннык күрэхтэр ыытыллалларыгар оттон бэйэҥ эмиэ сүүрэн-көтөн тэрийэҕин диэххэ. Уонна оттон бу ити баарын этэн-ахтан аастым. Бу аныгы тиэхиньикэ сайдыбыт кэмигэр, дьэ ити араас матакасаалар баалларын кэмигэр биллэн турартан бу күүлэй диэн ити илиинэн от охсууну сөргүтэр сыала соруктаах буолла. Бытта. Дьэ кэпсээ эрэ, хайда быһыылаахтык бу күрэхтэр ыытыллалларый? Отон бу өссө өссө төгүлүтүө кэһэннэн, онто бу күүлэй диэн отто холобур бу биһиэхэ хахаларгы хака дэппит төрүт дьарыкпыт буолар. Онто урут уруккаттан бу союз саҕана бу артыалынан, хопкоһунан бу күүлэй буолан саҕана бэйэтэ туспа бырааһынньык курдук буолар этэ. Онно кэлэн холобур бу улахан грузовой массыынанан иин кэлэр манна кыһыл плакаттарга бары күүһү окко күүлэй күүстээх тэтимэ диэн улахан лозуннаах кэлэннэр бу күүлэй бырааһынньыгын ыыталлар этэ. Манна ыыталларга холобур улуустартан, нэһилиэктэртэн холобур ыҥырыылаах, хооннохтоох охсооччулары, гаалаах уолаттары ыҥыраннар оҕустараллар этэ. Уонна то күүлэй бу өссө биир декаданан ыытыллара бэлиэтэнэр. Ол курдук холобур ыйы быһа бу киһи холобур охсор. Ону холобур мин бүгүн ити кими ахтыахпын баҕаран Баишев Николай Николаевич Горнай улууһун Орто-Урт нэһилиэгин аҕам хаастааҕа. Кини буоллаҕына холобур биир ыйдаах декаданан охсууга 28 гаа сири охсубута бэлиэтэнэр. Ол аата бу киһи холобур күҥҥэ сири дьэм гаа курдугу охсор. Оннук гынан холобур республика кини бастыыр. Итинник отто күүлэй диэн холобур билигин бу 2004 сыллаахта ити маанахтаан ыллыбыт, ону ити 2004 сыллаахтан бу тыа хаһаайыстыбатын мунньаҕа буолар, онно холобур Марк Слепцов уонна бу Прокопьевич үлэлэһэннэр бу холобур кем олаҕана Аял Степанов тыа хаһаайыстыбатын министрэ этэ кини өйөбүлүнэн бу республикаҕа күүлэй бастыгытын ото бөһөргүтүллэн диэн да бу билиҥҥэ өһөргүтүллэн бу Бүлүү Кыргыдай туоҕар ыытыллыбыта миэстэтигэр. Онно ыытыллыбыта онтон бу быйылгы сылга холобур бу сылын аайы улуустарга буолар. Онтон бу сылга бу абааһы мунньаҕын кэнниттэн сразу от ыйын от ыйын 14 күнүгэр 15 жылатыгар ким Амма улууһугар Эмис нэһилиэгэр ыытылынна. Манна бу Эмис нэһилиэгэр баһылык аҕа баһылык Бубякин Прокопий уонна олана ким улуус баһылыга Кузьмин Степан Николаевич буолар. Бу отон дьаһалталар, ото улуус баһылыктара, нэһилиэк баһылыктара бу өйөөннөр, бу холобур ити мероприятие ыытылынна диэн бэлиэтиибит. Уонна бу күннэргэ бүгүн ыытыллыахтаата бу от ыйын сүүрбэһэттэ күнүгэр бу оҕолор күүлэйдэрэ диэн бу манна Мэҥэ Хаҥаласка. Оны бу атырдьах ыйын 14-15 сылатыгар бу ытыллары былааннарар. Ону холобур мен эти белетехпин баарам, бу холобур бүгүн биһини кытта бу Дмитрий Иванович эфирге таҕыста, ону холобур кинигэ бу дьон сэргэ ортотугар бу күүлэйи бу республикаҕа симэлийэн хаалбатыгар уонна бу инникитин сибимин быспакка бу республикаҕа ыыта турарыгар диэн бэйэбит аахпытыттан махтаныахпытын баҕарар гаала уолаттар ааттарыттан. Итинник. Дьэ, Дмитрий Иванович, дьэ бу Мэҥэ Хаҥаласка маннык күрэхтэр күүлэйи оттон эһиги өрө тутаҥҥыт бу эмиэттэн улуустарынан ыччакка даҕаны ити ыытаҕыт ити туһунан баһаалыста. Тары киэҥник көрөр буоллахха, туох сыаллаах-соруктаах ыытабытый диэн уонна хантан бу тахсыбытай диэн историяны көрөҕүн буоллаҕа диэн. Оннук ону былыр биһиги өбүгэлэрбит сыспай сиэллээҕи хороҕор муостааҕы ииттэн баччаҕа дылы биһиги кэллэхпит диэн. Бу сүүһүнэн сыллары уҥуордаан үйэттэн үйэҕэ кэлэрбитигэр манна оттон биллэн турар үлэһит дьоннор оттоон-мастаан дьоннорун дьиэ кэргэттэрин иитэн аҕаллахтара дии да. Оннук онну бастыҥ баай дьоннорбут улахан эбэлэри оттотоллоругар күүлэйдэри тэрийэллэр эбит урукку өттүгэр. Бастыҥ хоннохтоох охсооччуларын ыҥыраннар бу күннэргэ күүстээх үлэни тэрийэллэр. Уонна кэлбит дьоннорго, үлэһиттэргэ байтаһын биэ туттаннар, ынах туттаннар, үчүгэйдик аһаталлар, үлэлэтэллэр уонна кыстык отторун булуналларыгар улахан тэрээһин ыыталлар. Оннук кыайыылаахха эмиэ оннук үчүгэйдик маанылаан, илии тутурдаан, өттүк харалаан ыыталлар. Ол онтукпут сүтэн хаалбакка бу үйэттэн үйэҕэ бэриллэн, көлүөнэттэн көлүөнэҕэ бэриллэн күн бүгүн сайдыылаах кэмҥэ биһиги бу ыыта сылдьабыт. Онтон ылан көрөр буоллахха бу биһиги уратыбыт, омук быһыытынан уратыбыт буолар. Биһиги төрүт дьарыкпыт уонна уруккубут, билиҥҥибит уонна инникибит диэн өйдүүбүт биһиги. Итинник. Холобура, биһиги бу аныгы кэмҥэ үйэҕэ киирэн бараммыт 2001 сыллаахха Алтан нэһилиэгэр Өлөчөйгө Намчы диэн үтүөкэннээх сиргэ-уокка Георгий Михайлович Артемьев оччотооҕу Мэҥэ Хаҥалас улууһун баһылыга тэрийэн бастакы күүлэй ыытан турар бу үбэбис үйэҕэ киирэн баран. Оннук онтон ыла биһиги улууспутугар бу пандемия да кэмигэр тохтообута буолуо уонна сылын ахсын биһиги ыытабыт. Ити үтүө үгэскэ киирэн турар. Уонна биһиги ити дьоммут-сэргэбит ону биһириир, өйүүр урбаанньыттарбыт, тыа хаһаайыстыбатын оҥорон таһаарар тэрилтэлэрбит бары өйөөннөр бу тэрээһин биһиэхэ наада, ыччаттарбыт, ыччат дьоммутугар наада, онон сыллата ыытабыт диэн быһаарыныылара барыбытын астыннарар биһигини уонна биһиги ытык иэстээхпит бу кэлэр көлүөнэҕэ бу дьарыкпытын толору чөл тиэрдэр уонна салгыы биһиги ыччат дьоммут бэйэлэрин оҕолоругар тиэрдиэхтээхтэр буоллаа диэн. 14 чыһылаҕа биһиги Саха национальнай геройа Баһылай Манчаары дойдутугар Догдоҥо нэһилиэгин Тураахтаах диэн алааһыгар ыытыахпыт. Бу Майа сэлиэнньэтиттэн олох тэстэн турар сиргэ. Уонна аһаҕас ким баҕар кэлэн охсуон сөп. Оннооҕор биһиги Белоруссияттан кытта бу аҕыйах ыллаата ыалдьыттардаах этибит охсууга. Оннук. Онон бу дьоммор-сэргэбэр эмиэ Сахам сирин олохтоохторугар хоннохтоох охсооччулар тоҕус тугунан бөлөҕүнэн холобура аҥардас 18 сааһыгар дылы оҕолорбутугар үс бөлөҕүнэн сааһынан араараммыт оҕустарбыт. Былырыын холобура биһиги Чүүйэҕэ Ходоро эбэтигэр алта саастаах оҕо кэлэн кыттан турар эдэр оҕобут. Оннук, онно бу төрөппүттэрэ эмиэ улахан туохтаах тыа сириттэн тахсан үлэлии-хамсыы сылдьар дьоннор оннук аҕалан хайаан тураллар. Кытыннаран тураллар. Онон бу онтукпутун салхыыбыт. Оннуттан бу күүлэйи сөргүппүт, саҥа тыын киллэрбит, отто бу убайбыт Прокопий Прокопьевич олорор, ытыктабыллаах Прокопий Прокопьевич, онно бу убайбытыттан элбэххэ үөрэммиппит, биһи улахан махталлаахпыт. Онно кини суолун салхыыбыт буллаа дии, үлэтин ханна. Ити эн кэпсиир кэмҥэр ити урукку түгэннэри эмиэ көрө олорбут ити. Дьо чахчы улус тэрээһиннээхтик көрөр бу. Бэйэтэ спартакиада курдук дии. Вот да. Оннук. Отун олус үчүгэй Дмитрий Иванович бу тыа хаһаайыстыбатыгар уосаны улахан болҕомто эһиги бу тус бэйэҕит көҕүлээһиҥҥиттэн эмиэ уураҕыт холобура ити улууска тыа хаһаайыстыбатын сыллара даҕаны биллэриллэн туралларын туоһулуур ити ыччаттары куйурдата даҕаны илдьэ хааччыгыт мунньаҥҥыт да онон дьэ бу чахчы олус үтүө холобур атын улуустарга диэн киһи бэлиэтиэн сөп. Дьэ Прокопий Прокопьевич, эйигин истиэххэ, чахчы оттон бу ити Дмитрий Иванович этте улууска хайдах быһыылаахтык урут даҕаны билигин да ыытылларын. Эн холору иһитэрин хоторон биэрдэргин сиһилии. Инники уолаттар билэтээбиттэр курдук холобура Күүлэй диэн ааттанан от охсуутугар күрэхтэһии уонна ол күрэхтэһиигэ араас көлүөнэ дьон эр киһититтэн кырдьаҕас саастааҕар оҕотугар саастаах дьахтарыгар эдэр кыргыттарыгар тиийэ барыта кэлэн кыттааччылар уонна уопсайынан ити күрэхтэһиини ыытарга улахан ис өттүттэн ылыммыт дьоҥҥо ылыммыт улууска ылыммыт нэһилиэккэ улахан тэрээһин үлэ ыытылыннаҕына үчүгэйдик барар. Ол дохтуһуулаах дьону күрэхтэһэ кэлбит дьону көрсүөхтэриттэн күрэхтэһии бүтэн кыайыылаахтар быһаарыллан айанныахтара дылы барыта мин сылдьыбыт, тэрийсибит оонньууларбар дьон-сэргэ санаата көтөҕүллэн кэлбит хамаанда элбэх улуустан уончаҕа чугаһыыр алта, сэттэ, аҕыс улуус кэлэн кыттааччы. Уопсай кыттааччы ахсаана түспэтэ да оччотооҕуга биһи бозоронан ыытарбытыгар сүүсчэкэ чугаһыыр киһи кэлэр 70-80 киһи кэлэн кыттааччы. Онтон кэнники сылларга биһи көһөрөн били тыраахтарынан охсуу киирбитигэр, түргэн охсуу тыраахтарынан киирбитигэр онно абсолютнай диэн бастаан эр дьоҥҥо уонна бэтэрээннэргэ диэн туспарааран уонна дьахталларга диэн туспарaan абсолютно диэн ыытар буолбуппут. Онно, конечно, кыттааччы ахсаана арыый чаччаабыта биэһэн, төрдүөн, сэттэ иһин дьоннор холобура мин өйдүүмүнэн Уус Алдан Сэргэй Баһылайа балааһыгар бары бастаах диэн ыыппытыгар 49 киһи кыттыбыта чуолкай. Биэһин сэттэ киһи кыттара заявкадан баһаралларынан кыттааччыта оннук буолбута. Аны конкретно тэрээһиҥҥэ үлэтэ эбэһээтэлинэ улуус дьаһалтата, нэһилиэк дьаһалтата күүскэ ылыннаҕына, сөптөөхтүк ылыммыт буоллаҕына, туох да мэһэйэ, тоһойо суох дьоҥҥо үлэлии сэптэрэ, сэбиргэллэрэ, миэстэлэрэ чуолкайдык быһаарыллыммыт буоллаҕына, түмүк оннук буолааччы. Условияны үчүгэй Уонна биһи холобура урожай общество Михайлайын үлэри кэммэр 2003 сылтан 2019 уонна тоҕус сылга тыгыттыбыт тахтабаккара постоянно сылаайа онно улуустар да элбэх улуустарга ыыттыбыт. Олор улуустарга кили, ороо улууска түстүүтэ, холобур Мэҥэ Аласка үстэ ыыппыппыт, Тааттаҕа иккитэ ыыттыбыт. Халгы угуй кэнэтэ кэпсиэхпит. Билигин биһиги бэт кылгас тохтолго барабыт доҕоттор, бииргэ буолуҥ ыраатыман тэйимэҥ. Күндү көрөөччүлэрбит, Сахабыт телевидениетигэр олох үһүгэр биэриини быһа бииргэ көрөҕүт. Бүгүн биһиги бу үтүө үгэскэ кубулуйбут отох сооччуларга күүлэй диэн күрэхтэр, тэрээһиннэр тустарынан бүгүн кэпсэтэбит. Тохтобулга барыах иннигэр Прокопий Прокопьевич биһиэхэ бу урукку сыллар ахтаһаны олорбута. Эти урожайга кэлэн тохтоотулпут. Улуустарынан кэлиини ыытабыт этэ диэн. Диэн иһитэрин кэпсээрэ дьоҥҥо эргиэҕэ. Этэ, эппитим курдук, халыган эттэхпинэ, ол биһи күрэхтэһиилэрбит чэ туох диэххэ бырааһынньыктыы хабааннаахтык барарда. Дьон санаата көтөҕүллэн, эптэ уонна кыһаллан, мөһөллөн, кыдьыктынан туран бары оҕотуттан кыдьаҕар тиийэ күрэхтэһэллэр этэ. Аны күрэхтэһии кэннэригэр биһи аксакаалбыт бу от охсуутун төрүттээччи, от охсуутун пропагандалааччы Горнайтан Слепцов Марк Петрович биһи күрэхтэһиилэрбит аайы кэлэн бэйэтин Хотур тэлэр дьарыгым диэн ааттаан музей тэрийэн, хотур боҕун аҕалан көрдөрөн, постоянно кэлэн кыттан, быыстапкалаан, бэйэтэ кэлэн бозарайыгар бэтэрээннэргэ кыттан барар киһитэ. Ону билиэтиэхпитин наада. Уонна чэ Күрэхтэһиигэ кыттыбыт дьоннортон билигин ааттыахпын баҕарабын, аһаама үрдүк көрдөрүүлээхтэри сылларынан, онон сылын сытаппакка эрэ дьоннорун ааттарын этим. Ол курдук 2004 сылтан саҕалаан ыытарбытыгар бастакы улахан көрдөрүүнү түөрт аҕыс саастаах үлэҕэ Уус Алдан Бээди диэн бэртээхэй улахан алааһыгар Павлов Гаврил Николаевич диэн га биэһин сэттэ хотой охсубута. Алҕас аттан га 67 хотой. Ол билигин турар. Оннук охсу кэнники оннук охсо иликтэр. Онтон күрэхтэһии кэмиэритэ аҕыс чаастаах үлэҕэ. Билигин буоллаҕына хаамай үрдүк көрдөрүүлээх элбэх күрэхтэһиигэ кыттыбыт уонна элбэхтэ кыайбыт, миэстэлэспит киһиннэн Окорков Вячеслав Федорович Мэҥэ Хаҥалас ону таһынан Россияҕа 2019 сыллаахха Курскай куоракка баран тыа сирин спортивнай оонньууларыгар Сиэлэскэй оонньууга чемпионнаан кэлбитэ. Ону таһынан 2014 сыллаахха Арти диэн Свердловскай уобалас бөһүөлэгэр онно хатыыр оҥорор собуот фабрика баар сиригэр бу Дмитрий Ивановичтын баран баран көрөн уонна онно күрэхтэһиигэ кыттан эмиэ международнай күрэхтэһиигэ кыайан кэлэн турар. Онон билигин мин бу көрөөччүлэр отлоругар саха дьонун бүгүҥҥү күннээххэ хаамай чулуох сооччубут аатын киниэхэ иҥэрэбин. Окороков Вячеслав Федорович Мэҥэ Хаҥалас. Ону таһынан бастакы туохпутар күрэхтэһииттэн кыайбыт Уус Алдантан төрүттээх Павлов Гаврил Николаевич икки күрэхтэһиигэ 2005 сыллаахха 2005 сыллаахха Уус Алдаҥҥа Бээдигэ уонна 2006 сыллаахха Өлөчөйгө охсон ол рекорд олохтообут көрүҥэ кинини бириэмэтэ киниэнэ икки бииргэ 67 хуотай. Ону таһынан бээлэрин возрастары элбэхтэ чемпионнаабыт миэстэлэппит дьоннорунан дьахталларга бэлиэтиэм этэ саастаах уонна постоянно баҕаран туран оҥостон кырдьыктынан кэлэн кыттар саастаах это оччотооҕуттан ким Горнайтан Андреева Мария Мария Ивановна. Мария постоянно кэлэн кыттан үчүгэй миэстэлэһэн барар этэ. Аны бастаабыт өттүттэн буоллаҕына Окорокова Мэҥэ уонна Белолюбская Уус Алдантан. Дьэ, номоххо киирбит отохсооччулар булабыт да. Дьэ, оттон Михаил Григорьевич, махтанабыт бүгүн биэриибитир кыттаргар эн оттон биһиэхэ өрүү көмө буолаҕын. Бу дьэ маннык туох эмитэ тэрээһиннэр буоллахтарына история өттүнэн ырдатааччы диэххэ, чахчы оттонон бүгүн биһиэхэ тугу бэлэмнээн кэллиҥ ити илиигэр урукку сыллаах хаарскалары тута олороҕун ыраах түмэлгиттэр дьэ кэлбитиҥ буолуо. Онон дьоҥҥо сэргээ кэпсээ эрэ. Тивасынан бу сахалар төрүт көрүммүт буолар буолаа дии. Уонна тыын боппуруос диэххэ наада. Сахаларга былыр былыргаттан сахаларыттан от оттооннор сүөлэрин иитэн кэллэхтэрэ дии. Ону этэппиккэ курдук билин техника элбээн кырдьык оту илиинэн охсооччу аҕыйаан иһэр. Ол гынан баран мин бэйэм толкуйбунан осенан бу сахаларга эмиэ как национальный вид спорта хайаан хаалыан наада бииринэн. Иккиһинэн буоллаҕына биһи өбүгэлэрбит уол дьарыктарын умнан кээһи уохтаах буоллахпыт дии. Советскай кэмҥэ правительство, партия сүрдээх улахан тугу уурар этэ көрдөбүлү. Оны гынан биһиги бу куорат тэрилтэлэригэр тахаммыт оттуур этибит. Холобур мин 75 сыллаахха үөрэхпин бүтэрэн кэлэн бараммыт бу Якутска хопкуоска Афанасий Егорович кэпсэтэн тахаммыт капитонок анныгар 100 тоннаны биэрэлин примерно те 100 хонукка оттуур этибит. Сороҕор ардах түһэр, или өрүскэ кыайан киирбэккэ эрэйдэнэр буолар этибит. Ону Якутска совхоз директора Сивцев Иван Степанович уонна Афанасий Егорович ол биһитини тэрийэн илдьэннэр оттотоллор этэ. Ону 100 тоннаны үрдүк хаачыстыбалаахтык туттара этибит. Онтон бу от күрэҕин буллаҕына Анзу Петрович Стручков диэн эмиэ Мэҥэ Хаҥаластан төрүттээх киһи хаҕалаабыта. Кини 77 сыллаахха аан бастакынан бу Дьокуускай совхоз сири Капитоновка анныгар күрэхтэһии тэрийбитэ. Ону бастакы тэрээһин наһаа улаханнык кэлэн кыттыбатахтара. Ол хааскытын муллааны мин бу дьэ бу манна кэлэн кыттарбын билэн мин ирдэһэммин бу хааскыны буллум. Бу манна буоллаҕына бу 77 сыллаахха биһи арыыга ыыппыппытыгар Амматтан төрүттээх билин абаҕа баар эбит Степанов Геннадий Егорович бастаабыт. Иккис уонна үһүс миэстэни Нам Намтан төрүттээх эмиэ улахан охсооччулар Кокоров Михаил уонна Кивогунса Юрий. ылбыттар. Үтэ хәтту хәтте аллах дедим. Бу хәтту хәтте аллахка. Онон буллааны мин аагынан эһиил бу хакайрыга республиканскай одохсуута тэриллибитэ биһон сылын биһи бэлиэтиэхтаахпыт. Тэриллибитэ диэн. Онтон ти ол союз ыһыллан игин холобур буолбатах түгэннэр баар буолла дии. Онон бу Ариан специально дьарыктанар киһи хаста республика буолбутун туохтаан холобур эһиин биһон сылбытыгар бу бачча тёдонду тёдон икки төгүлду охсуу күрэхтэһиитэ буолар диэн холу бэйэтин сөп буолла дии. Ол иһин бу манны буоллаҕына бу күрэхтэһээччи аҕыйах буолан биһи спорттар бэйэбит дьоммут эмиэ киллэрбиппит. Болков Николай Николаевич чудо охсор этэ, Санников Николай Александрович күүскэ чудо охсор этэ, Кировшакин Виктор Иванович охсоллор этэ. Буолка диэн аатырбыт тренер буолла. Хүндэ араастык кэнни охсор этэ. Кэлин буоллаҕына Афанасий Егорович уонна Аркадий Алексеев ырыаһыт икки мөккүһэн бараннар, биһити тэрилтэни таһаарбакка гынан бараннар, хатас сиргэ киирэннэ бэйэлэрэ иккиэн эрэ сүүрбэ туоннаны куоталаһа-куоталаһа оттоон туттаран тураллар. Онно улаханнык мөккүспүттэрин туһунан ити кинигэҕин ахтыбыттара. Ону тэн истибит буолуохтааххыт. Онтон кэлин Аны туран хопкуоска оту дөссө кыайбаккыбыт аны бу техникалаах дьоҥҥо горком уураах таһааран аны заправкалыы бараргар справкалаах тиийиэхтээхин. Тоҕо диэххэ хатааска тиийэҥҥин сүүрбэ сэнтинэр оту туттардаххына хопкуос Федорова справка биэрэр. Бу холобур Друзьяна сүүрбүт сэнтини туттарда онон заправкалаан диэн. Үлэммит даже оҕодуктаах буоламмыт заправкалана сылдьыппыт. Ол барыта хопкуоска көмөлөһүү буолар буоллаа дии. Онон ити сүрдээх үчүгэй туох Туокка бу хивилигин мин аҕай кэмҥэ буолаттары кытта алтыспытым улуустарга эгин улахан бу үлэ барбат диибин. Ол иһин манна Парижска хайаан даҕаны минимальный нуччалаан кэбистим хайан даҕаны кыһаллыан наада, туора уураах такыан наада. Бу икки киһи холобур бу билигин өрөспүүбүлүкэ тугун салайа дьыллар. Ариан уонна бу холобур Мэҥэ Хаҥалас баһылыга Тихонов. Бу дьоннор холобур туохтаабатахтыы буоллар олох даҕаны ким да кыһаллыы уһуох быһыылаах. Ол иһин бу төрүт көрүммүтүн сөргүтэ сылтан правительствоҕа тура суохха наада, дьаһал ылыахха наада, бу көрүммүтүн умнуохха наада диэммин этиэхпин баҕарабын. Дьэ, олус үчүгэй түгэннэр ахтан аастын, Михаил Егорович. Махтанабын. Иннокентий Андреевич, дьэ, Хаҥалас улууһугар эн тус бэйэҥ өттүн эмиэ көҕүлүүр, тарҕатар киһилэртэн биирдэстэрэ буолаҕын. Дьэ, кэпсээ ырда этэрэ баҕаласта. Биһиги ити Нөмүгү нэһилиэгэр элбэх күрүө оҥорбут, хаам элбэҕэ. Ити примерно атака биэс алтайын буолара буолуо. Оттон ол иннинэ буола дьөппөҥҥө оһоллоодьубута, бу кэлиҥҥи кэмнэргэ уулаах аҥҥа оҥоро сылдьыбыппыт. Дьэ ити нэһилиэктэринэн ыыта сатыыбыт күрэхтэри. Ол кэнниттэн буоллаҕына туохпут былырыын уу кэлэн эмиэ кыайан оҥоһуллубата. Быйыл буоллаҕына эмиэ айылҕабыт мэһэйдээн эмиэ оҥоһуллуохтаата. Ону кыайан тэрээһин буолбата. Вот уонна оттон биһиги основном ити Астрелин Кузьма Кузьмич, Готовцев Герман, ити хаамай бастакы хаҕалаабыт от охсууту республикаҕа кыттыбыт Герман эбитэ. Ол кини кини илдьэ сылдьан биһини көрсөн ити 12 сыллаахтан хаҕаламмыт уола. Онно көрсөн дьэ үчүгэй уолаттары булдум. Дьэ мантан та күрэх күрэхпитигэр дьаһайдьыахха диэн күүлэй гириэр диэн. Эһи манна бу билиэтэргэлы дээҕит тиэргэҥҥит иһигэр оккубут оккут туоҕа результата биллибэт эһи бээҕит республикаҕа бараҥҥыт кытыахын наада диэн. Инни дьэ көҕүлээн ол дьэ убайбытын дьэ батыһан сылдьаммыттаах ити Маттаҕа күрэхтэспиппит онно күрэхтэһиибитигэр ити туох буоллаа дии Дьэ, мэдээлгэ ити үс сыл иннинэ ол Герман батыһыннара сылдьан да олох мэдээлгэ тиксибэт этибит, ону эттэхпит дии ыалбытын. Дьэ, хаддарыгынан мэдээлгэ тиийэр гына от охсуохха наада диэн, дьарыктаныахха наада диэн. Дьонтон ити дьарыктанаммыт дьаһалҕаан үлэбитин билигин буоллаҕына дьэ хаамай туох буоллаҕына төрүт дьарыкпытын буоллаҕына Хаҥалас улууһун үтээри гынна. Ол иһин буоллаҕына дьэ ону өссө күүскэ киллэриэххэ диэммин хайыыбын. От охсуутун. Билигин тохтолго ардыбы доҕоттор угуй кэнниттэр киллиэхпит. Ыраатымаҥ, тэйимэҥ, өссө икки түһүмэҕи бииргэ олоруохпут, онон бииргэ олуҥ. Күндү көрөөччүлэрбит, олох үһүгэр биэриигэ бүгүн биһиги үтүө үгэскэ кулуйбут бу отох соочуларга күүлэй диэн күрэхтэр тула кэпсэтэ олоробут. Дьэ, оттон бу уруккуну, хойуккуну историяны даҕаны сэгэтэн көрдүбүт. Уонна оттон бу атырдьах ыйыгар буолаары турар күрэхтэр туһунан эмиэ ахтан ханаан астыбыт. Биһиги оттон Угуйка барыах иннигэр бу Хаҥалас улууһугар күүлэй күрэҕин көҕүлээччи Иннокентий Андреевиһы кытта кэпсэтэ олорбуппут. Туох кэлэн тохтоотубут этэй? Били күрэхпитин дьэ халгыы ыытарбыт буолар бэт буолуо диэн. Тоҕо диэтэххэ Тохтотон кэбиспэккин. төрүт төрүт туохтары хаалларар, дьарыгы хаалларан, оҕолорго тиксэрэн, атар бэйэбит кылааппытын киллэрэ этибит диэн буоллаа дии. Хаамай киһи тоҕо диэтэххэ хаха киһитэ былыр-былыргаттан хотуурун туппутунан үлэлээбэтэҕинэ дьыл кыстыыр ото суох буолар. Оннунан бу били инни диэн туохтааммыт киллэриэхпитин баҕарабыт. Уонна буоллаҕына те ити лааҕырдары тэрийиигэ эмиэ үлэлиэххэ наада эбит диэн аатым. О эдэр оҕолорго билигин эттэххинэ буоллаҕына хотууру үссүлэрэ оҕолор билбэт буоллулар. Төрүт дьарыга. Уонна буоллаҕына киһи баҕарар маннык туохтарын көрдөрөн маннык оттууллар, маннык хайыыллар, сынньаналлар, омурҕананныыллар, ол кэнниттэн эмиэ үлэлииллэр да эмиэ хайы хөп. Интерес тардан. Интерес тардан. Араас ньыманнан. Араас ньыманнан. Холобура. Хөп. Бүгүн оттон биһиэхэ Марк Петрович Слепцов инньэ хаарыскалар бар этэ дии доҕоттор. Ону холбоон көрдөрүөххэ дьоҥҥо сэргэҕэ бүгүн биһиги оттон биэриэбитигэр бу хотуур тыаһын лыҥкынатыах, маҥаны бастыҥ охсооччулара, күүлэ күүстээх тэтимэ диэн кыра кинигэлэрин ааптарын Горнай улууһуттан Марк Петрович Слепцову ахтан ааһарбыт тоҕоостоох. Марк Петрович республика күүлэйдэригэр хас да төгүл кыайыылааҕа этэ. Кини олоҕун тухары саха хотуурун историятын үөрэттэн, хотуурдары мунньан, эдэр ыччакка үөрэтэр улахан материал хаалларбыта. Онон дьэ бу Марк Петрович Слепцов наставнига, наставнига буоллаабат да Арий Алексеевич Айина? Эн оттон эмиэ бу күлэ күрэхтэргэр кыттаргар эмиэ түһүрдээбит киһим болар булла. Кини туһунан этэн астаргын. Ото Марк Петрович Слепцов билин хомойо кэкэбитигэр туох баара өтө олла билин холу 79 саастаах болуота. Сәп кини улана бу хотур ото бу хотур телер жарыгым диэн музей тэрийбитэ дьиэтигэр. Сәп манна улана уопсайа 105 хотууру аан дойдуттан барыттан хомуйан уонна былыргы хотурдары быыскаптарын хомуйан манна выставкалаабыта. Билин була ити выставката музейга билин холобу манна Ярославскай музейыгар хэтте онча хотуурун ылбыттара бэлэтэнэр. Ону холобур бу кинилэр бу Ярославскай музей үлэһиттэрэ бу абааһы мунньаҕын иннинэ уонна абааһы мунньаҕын кэнниттэн бу туруора дьыбыттара. Ону сылын аайы туруораллар, ону былыр эмиэ баран көрө сылдьыбытым, хайдах туруоран турар эбитий дьэ. Онуоттан бараммын хааска түһэрбитим, хайаабытым, аны үлэһиттэри кытта кэпсэппитим. Онно холобур сылын аайы бу абааһы мунньаҕын окко киирин саҕадан бу Марк Слепцов туо музейын туруорабыт диэн кэпсээбиттэр. Аны була Марк Слепцов булан дьоҥҥо хотуур оҥорон биэрэртэ. Онно улана кини билигин холобур 405 хотууру дьоҥҥо оҥорон биэрбитэ. Билигин холобур кистэлэҥ буолбатах хас улуус аайы хотуур оҥорор киһи аҕыйаата диэн. Ото били аҕам хаастаах кырдьаҕастарбыт хайаан иһэллэр буолла дии. Ол иһин холобур ити оҥорор да дьон аҕыйаата. Ону дьон охсуон да баҕарар буоллаҕына хотууру оҥорор дьон уһук. Ол иһин холобур билигин итинник хотууру оҥорор дьоннору биһи били кыдьаҕа хааһахха илдьэ сүбэлэт диэн барбат да. Ол курдук онну курдук илдьэ дьаммыт холобур биһи хотуурдары үөрэтиэхтээхпит диэн бэлиэтиибит. Уонна ити Прокопий Прокопьевич Эпилин этэн аһарбытын курдук ити Арти заводка бараннар ким Марс Лепсо баран заводтары кытта үлэлэһэн бу ванадийдаах хотууру оҥорор оҥотторор. Онно уонна бу ону бары билэбит бэккэ билэбит ити собол диэн ити макыҥҥа билин атыыланар ити хотуур буолла этэ кытаанах баҕайы. Ону холобур кини урукку хотуурдар састааптарын уонна хойуу саҕана хотуурдар састааптарын барытын үөрэтэн баран ванадийын үрдэтэн туран холобур кытаанах хотуур оҥорор. Этэ кытаанах баҕайы, оттон били охсорго таптайарга били бастаан кылаанын ыларга кытаанах баҕайы киһи илиитэ өр баҕайы таптайыаххын наада этэ. Дьол кэнтэ таптайбыкка кэннэ дьэ олох үчүгэй диэн этэ уолаттаах дииллэр этэ. Аны ити биллэрин курдук ити илин эҥэргэ уонна ити арҕаа элээҥҥэ ити кимиэхэ Хунтаар диэки бэттиэмэ от баар дии. Ити бэттиэмэ оту адьахай кытаанах оту кыайар этэ диэн билэтиллэр. Марс Лесов уонна барыбытын оттон миигин эрэ буолбатах бу республика түһүлгэтигэр тиийдэҕинэ бу Дмитрий Ивановичтаахха тиийдэҕинэ Хаҥаласка тиийдэҕинэ күүлэй буоларыгар киэһэ аайы. Били улуустан кэлбит представителлэр, участниктар бары кэлэннэр киниэхэ сүбэлэттэрэн, хайаан били хотуурдарын көрдөрөн, ону кимиэхэ дакаастаабакка барыларыгар түүннэри, түүн 12-гэ бииргэ дылы кини хотуурун таптыаһа билиэн даарары буокугаахтыа баар диэбит курдук. Ону бары уолаттар бары билэллэр. Сүбэ сүбэ ылан бараллар. Сүбэ ылан бараллар. Барыларыгар оннук көмө туох быһыытынан дьарыктар. Күлэ күстээх тэтимэ диэн бу кинигэни Марк Петрович кинигэтэ олорор. Манна бу чөй бахарска буллум көр. Куркалах тураллар бу. Ити кыһыҥҥы күһүҥҥү күһүҥҥү күүлэй диэн. Күһүҥҥү күүлэй ити ягызхаалар тэриһэ дьуттара. Онно тэриһэ дьаннар ити манна бу ягызхаа Сайсары күөлгэ улахан моҕот үүнэр этэ дьэ. Хомус хомус ону оҕустараллар этэ. Дублевкалаайын. Сири ыраасты таарыйа. Онно эме кэлэми кыттыыппыт, ону устудьуоннар, 5-6 команда булааччы. Ати оригинальный оҕус булааччы. Билэн куйааска охсор буоллахына билин кэлэҥинэн тымныыга кэлэн охсоҕон. Ити мен Марс Любцова мен да сүүрбүтү көппүтэ диэн билитибит. Хөп, Дмитрий Иванович, вот эти оҕолорго лааҕыр иин диэн итетен аастылар, оттон биһи билэбит бу мээ хаҥаласка дорҕоон дохсун диэн эми бу өбүгэ төрүт көрүҥнэрин, дьарыгын тарҕатааччы көҕүлээччи эмиэ ыччат баар. Кини оттон бу оҕолорго анаан сайынын ити лааҕыр тэрийэр бытта. Уонна ити Манчаары баһылайаатынан ыччат күүлэй диэн эмиэ күрэх хассын буолаары турар. Дьэ ити туһунан кэпсээн. Дорхон Дохсун ити бырайыактаах бэйэтин тус бэйэтин бырайыагынан үлэлээбитэ балай эмэ уонча буолан эрэр. Биһиги улууспутугар өрүс арыытыгар буоллун алаас сиргэ тахсан бааһына хаһаайыстыбалар сирдэригэр тэҥҥэ кэпсэтэн баран дьэ оттоон көмөлөһөр үтүө үгэстээх. Итинник онно төрөппүттэр быһаччы бу Дорхон Дохсуну кытта кумааҕылаһаннар оҕолорун туттараллар сайыҥҥы өттүгэр. Онно дьэ үлэҕэ туруналлар Үлэҕэ. Оннук билигин бастакы хараҥаччылара номнуо сүбэлэртэн таххыбыт ыччат дьон буолаллар, ыал аҕаларын буоллулар. Онтон көрдөххө, киһи улаханнык саҥарбат эрээри киһи астына көрөр. Саха саарыннара, ыал аҕалара буолан иһэллэриттэн бу дорхоон дохсун онно киллэрбит кылаата, киллэрэ сылдьар кылаата улахан диэн бэлиэтиибин. Уонна бу биһиги ыччат дьоммут, эдэр дьон олоххо суолларын булалларыгар Бу төрүт дьарыкпыт онно күүһэ, көмөтө олус улахан диэн этиэм этэ. Онно оттон бу Дорҕоон Дохсун сарсын күрэҕэр араас улуустартан, бу Дьокуускай куораттан эмиэ оҕолор кэлэн кытталлар. Балыктаахха. Балыктаахха. Мэҥэ нэһилиэгэр уонна бу 14 чыһылаҕа оҕолоро эмиэ номнуо бэлэмнээх оҕолор кэлэннэр күрэхтэһиэхтэрэ буоллаа итинник. Оннуга. Хин элбэх оҕо батта. Холобура, бу сарсыҥҥы хайаапка быытынан уонтан тахса оҕо кыттар былааннанар. Былырыын эмиэ биһиэхэ үс бөлөҕүнэн ити 15 оҕо кыттыбыта. Ити сыллата элбээн урут 5-4 оҕо кыттар буолар этэ, уон аҕыһыгар дылы саастаах диэммит быстахпытына. Ол иһин биһиги үс бөлөххө инник сааһынан араараммыт элбэх оҕо билигин төрөппүт дьарыктанар буолан эрэрэ киһини үөрдэр от. Оннук. Холобура билигин от эдиинэн охсуотаххына элбэх баайы сүөһүнү, сылгыны ииппэтэхпитинэ элбэх баайы тылбыт сүтэр, дьадайар. Холобура бу өнөр этти били омурхан диэн тылбыт. Матта кыстыгын, хадьымалын. Билигин бары оппутун эриттэрэбит те. Онно ол эмиэ биир өттүнэн хайыр. Дьайар, куһаҕан өттүнэн диэтэххэ, кэбиһиилээх отун турбап олох аҕыйах кэбиһиилээх от турар билигин. Кыдама туох түс диэн өйдөбүллэр хаастыы быраҕарын холобура эмиэ инник хайаан ылаллар. Ол кымаан оҥорон таһарыы өттүнэн оттон бу аныгы кэм ирдэбилинэн техникаҕар быдан тахсыыта улахан буолла. Ол кыман биһиги оҕолорбутун өбүгэлэрбит аҕалбыт туохтарын барытын иһин тиэрдиэхтээхпит. Кыра да оту илиинэн сири кээмэйдээх сири илиинэн охсоммут, ону субуулаан, бугуллаан көрдөрүөхтээхпит уонна илиибитинэн кэбиһиэхтээхпит диэн өйдөбүллээхпит. Прокоп Прокопович. Оттон кулей күрэхтэһиитэ ханнык баҕарар спортивнай күрэхтэһии курдук бастаан балаһыанньа оҥоһуллан балаһыанньа быһыытынан ыытыллар. Балаһыанньаны биһи урожайтан 2 сылтан тэриэхпититтэн балаһыанньаны оҥорон саас эрдэ тарҕатан кыттааччылар бэлэмнэнэллэригэр условия биэрэн эрдэ тарҕатан баһарыллар. Уонна балаһыанньаҕа киирбит бары көрүҥ барыта тутуһуллуохтаах, судьуйалар ону хонтуруоллар, контроллердар баар буолаллар. Онно эрдэ тиийэн аны барытын олохтоохтор оройуон нэһилиэк землестро үтэллэрэ сирдэри барытын тэҥ киинэ аан бастаан биирдии гектарынан бэлиэстарабыт биирдии гектарынан. Ону холобур биир гектар таһынан охсубут киһи киһиэхэ ходьуорлаахтын киһиэхэ миэстэ ыйан биэрэллэр. Холобура тэҥ условия тэрили сатыыбыт. Ол гынан айылҕа буолла. Алаас үүнүтатын, алаас отторо оройуон кэннэриттэн, оройуон иһигэр нэһилиэк кэнниттэн от араанайдык үүнэр, хойгутук үүнэр, от сытар, арааны хаачыстыбалаах сымнаҕас кытаанах, бэттиэм от, хара от, холобуруту бэһиэн сөп буолла. Ол чаһыгар кыайан кэнтэннээбэккин, ол кэннибэн мээрийэ чуолкай буолар. Аны ыытыллар бириэмэтэ биһиги Ча 10 чааска расчеттаан ыытар этибит. Тоҕо диэтэхэ түөртүү чаас эбиэт иннэ эбиэт кэннэ 12 чаастаах күнүс эбиэт сынньалаҥ хотуру оҥостуута эр дьоҥҥо эр дьоҥҥо дьахталларга 6 чаас, үстүү чаас, оҕолорго 4 чаас, иккилии чаас. Эбиэт иннэ эбиэт кэннэ ону тутуһан охсон. Онтон кэнники тыраахтар охсуута киирбитин кэннэ тырахтарга үс гааны мээрэйдээн биэрэр эбит. Онно сороҕор холобура сир кэйэн тахсыбат холобура бастаан кыргыдайга дыгыдарбытыгар мээрэйдээбит бэлэмнээбит сирдэрэ тиийбэккэ хаалбыта, ону эбии сир булан эбии мегаттар курдук мээрэйдээн биэрбит. Ити ити биирэ аны буоллаҕына күрэхтэһии ол уопсай возрастарынан абсолютнай возрастарынан холобура эр киһи дьахтар оҕо диэн ыытарбытыгар ол туга саҕаланыыта биир кэмҥэ саҕаланар тэҥҥэ. Холобур сарсыарда биһи обычно сырыа сэттэ чаастан саҕалыыбыт уонна киэһэ биэскэ бүтэрэн түмүк таһаараҕын. Түмүк таһаараргар барытын мээрэйдиэхин наада буоллаҕа да. Барытын мээрэйдээн үлэ бөҕө барар, икки чаас курдук үлэ барар. Ол иһин Аны тоҕо сэттэттэн саҕалыыр диир буоллахпытына сэттэттэн былыргылар бэһитэн оҕо бэйэбит истибит көрбүт дьон буоллаҕына сииктээх эрдэҕинэ от сымнаҕас уонна хаттаттан үлүргэ ордук диэн. Ону тэрийээччилэр улуус баһылыктара даже Өлөчөйгө кытыһынча алта сыллаах ыытарбытыгар Хаамайты бүүһэ тэрийээччибит Айаал Иванович Степанов чотооҕу спорт министра билигин суох Царство небесное ону да сэттэ чааска бит ону ииппакка эрэ сэттэ чааска открытие баар буолбута. Биһи открытиелаан мамман ыытабыт. Аны ол быһыгар Угуйка ордубут Прокопьевич. Реклама кэнниттэн халгы кэпсэ бииргэ олуҥ. Күндү доҕоттор, дьэ быйты үгөскө кубулуйбут оту охсооччуларга күүлэй диэн күрэхтэр тула кэпсэтэ олоробут. Биэрибит түмүктүүр түһүмэҕэ биһиэхэ оттон бу дохсолго барыах иннигэр Прокопий Прокопьевич дьэ бу урукку кэмнэргэ хайда балыһынньалаах күрэхтэр ааһалларын туһунан ити кэпсээтиҥ. Вот барыты тэҥҥэ хастырдаттан хаҕалынан киһи тэҥҥэ түмүктүүбүт диэн. Уонна ити кыайыылаахтар өттүгэр кэлэҥҥин тохтоотуҥ этэ дии. Дьэ хайдаҕый? Кыайыылаахтар тылынан холобура опять тыраахтардар үс чааска үс гектары төһө бириэмэнэн бүтэрэллэринэн хаамай түргэнник бүтэрбит Таатта трактория Афанасьев диэн туохха бөрө бастаахы Уус Алдаҥҥа биир чаас 12 мүнүүтэннэн бүтэрбитэ. Так, аны буоллаҕына эр дьоннорго түргэн охсуу диэн ыытыллыбыт, Кыргыдайга 100 метр ыыппыппыт, онно чакырытык мөккөр иһин үөскү сылдьыбыта, от хойуу сире түбэһэн иһин, ону буоллаҕына ыраас ыраас охсуу диэн көстөр, ыраас суоллаах диэн туспа. Онно ол ыраас суоллаахха намтан ким Ион Ионович Васильев диэн бастаабыта дьон ыраас. Уонна кини уопсайа үс төгүл оннук бирииһит быта туоха мел быта Өлөчөйгө ыраас суоллаах. Аны түргэн охсооччу охсооччу диэн абсолютнай билиим бириэмэлээх бириэмэлээх Огороков Вячеслав кини түргэн охсооччуга охсооччу 300 метраҕа көнөтүк барыы. 300 метраҕа. Аны буоллаҕына ол бээри алааһа улахан бэттиэмэ кытаанах оттордоох сир. Онно кини 300 метрэни 11 метрэ 11 мүнүүтэ 12 секундынан бүтэрбитэ. Чуолкай өйдүүбүн ону. Вот итинник ити аастаан күрэхтэһиннэрэр күрэхтэһиннэрэр дибит. Онон барыта холобура чуолкай буоллаҕына дьон астынан дьон үөрэн бараллар эрэйдэммитин кытаанах үлэ буоллаҕа эрэйбиттэрин. Онон бу инникитин тэрийээччилэр улуустарга ыытар, улууһунан ыытар дьоннор ону тутуһан көрөн ыытыахтарын наада. Биһи ол 16 сылтан бүтэһигин Маҥыраска ыыппыппыт кэнниттэн урожайынан кэнники сылларга бу 16-17 сылтан саҕалаан саҕалааннар күн бүгүнүгэр дылы Мэҥэ Хаҥалас улууһа бу баһылык бэйэтинэн олорор көтүппэккэ ол аата түөрт сылтан республиканскай күрэхтэһии мин бу сүүс сылга дылы көтүппэккэ көтүтүлбэккэ бара турар диибин онно түөлээхтэр Мэҥэ Хаҥаластар диэтэхпитинэ биир да улуус өһүргэнэ туохта суохтаах дии саныыбын күнүлү суохтаах дии саныыбын ол чуолкай оннук бара туруон баҕарабын. Өп, Дмитрий Иванович. Отон бу атырдьах ыйыгар буолар, буолаары турар күүлэйгэ дьону сэргэни ыҥырыахха угуйуохха уонна тети Прокопий Прокопьевич биһиэхэ урукку балаһыанньаны кэпсээтэ. Эһиги хайда быһыылаахтык барарый? Уосана бу күрэх буолла батта. Хайдах быһыылаахтык хастан хаҕалыннары хаска бүдүктүбүктүнэри Үлэһит дьону хайыыр, бэлиэтиир уонна кинилэргэ болҕомто уурар улахан күммүт буолар буолла дии. Оннук онон быйылгы тэрийэр комитет бу Сергей Васильевич Местников таһымыгар буолуохтаах республика правительствотын председателин холбуйааччыта, тыа хаһаайыстыба министерствота иннэ эппиэттээх буолар, Умайа Хаҥалас улууһун кытта уонна дьэ тэрийэн ыытыахпыт. Балаһыанньа буну сотору кэминэн бигэргэниэх бу нэдиэлэ уонна дьэ тиийиэҕэ билигин кэккэ улар туохтар чочуллуу бара турар уонна этэн аһарбытым курдук тоҕус бөлөҕүнэн сааһынан аттаран оҕолор, эр дьоннор, дьахталлар, аҕам саастаахтар диэн аттаран ыытыахпыт. Итинник. Онон сылын ахсын наар биир буола турар сорохтор салхаллар. Ону хайдах гыныахпытын сөбүй инникитин диэн. Сайыннара. Сайыннарыахпытын сөбүй диэн ыйытык үөскүүр барбытыгар. Элбэх киһини хайдах гынан угуйабытый, кытыннарабытый диэн. Биһиги курдук оттуур уонна кытаанах маннык итии уонна тыйыс тымныы условия олорор, айар-тутар, сайдар норуот аан дойдуга ахсааннаах суоҕа да буолуо. Ити маннык условия олорор норуот. Ону биһиги Польша баран охсо сылдьыбыппыт, Белоруссия охсо сылдьыбыппыт, бу Россия дойдубут иһигэр атын регионнарга баран эмиэ охсо сылдьыбыппыт, онно үрдээн тиһилгииллэр. Ону биһиги бу күүлэй күрэхпитин инникитин Сахабыт сирин биир улахан тэрээһинин туризм хайысхатыгар туһулаан ыытыахтаахпыт диэн көрөбүт уонна ону хаччы хаччыга эргитэн таһаарыахтаахпыт. Атын аан дойду атын муннуктартан охсооччулар эмиэ бааллар. Биһини кытта кэлэн охсуохтарын сөп. Холобура, Белоруссияттан кэлэн охсо сылдьыбыттара дии. Тоҕо эрэ кэлэллэр. Оннук уонна оттон биһиэхэ кэлэн хонон-өрөөн дьоммутуттан ас атыылаһан гостиницаҕа хононнор, кыттаннар, хаччыларын халларыахтаахтар буоллаа дии. Оннук уонна бу Дьокуускай да куораттан, атын даҕаны сирдэртэн кэлэннэр, бу регионнартан кэлэннэр биһиэхэ кыттаннар, бу улахан тэрээһиммитин атын таһымҥа таһаарыахтаахпыт уонна үлэһит дьоммут онтон хаччыланалларын ситиһиэхтээхпит диэн тус бэйэм көрүүлээхпин уонна иннэ кэккэ былааннардаахпыт улууспут салайааччыларын кытта онон аргыый ини олоххо киллэрэн иһиэхпит диэн улахан былааннаахпыт. Хөп, отон интэриэс үөскэтэр курдугуттан биллэн турар бириис буолла батта. Кыйдахана хоттоххуна дьол үөрүүгүн үрдэтэр, үксэтэр, туох хайдах бириистэр буолаллар. Биһиэхэ былырыҥҥы өттүгэр ылан көрдөххө, призовой фондабыт мөлүйүөн курдук этэ. Мөлүйүөн курдук этэ. Онно биир улахан туга диэн бирииспит биһиэхэ эр дьоннорго, холобур, аҕам да саастаах буоллун, орто да саастаахтарга буоллун, ыйыллыбыт тугун сирдэрин түргэнник бүтэрбит абсолютныйга муҥутуур кыайыылаахха убаһа биэрэбит. Оннук быйылгы дьылга эмиэ баар буолуоҕа. Уонна бөлөҕүнэн кырата бөлөҕүнэн бастаабыкка, иккискэ, үһүскэ уопсай холбоон 80 тыһыынча курдук призовой фондалаах буолуоҕа. Вот кыттааччылар хотуурдаргар хайдаҕай холууру бэйэлэрэ дьигэлэллэр дуу? Бэйэлэрэ бэйэлэрэ бөҕө Оччот хотууру. Онну холобура биһиэхэ биһи улууспутугар Баһылай Титевич Окоркап оҥорор. Тит Титевич Окоркап диэн бар. Онно бу өндөрдө бэккэ диэн билэллэр. Бу хаас кэлэн номнуо хотуурдар оҥотторон бардылар диэн буолбута. Оннук оннуттан хас улуус айанник бидилэн уолаттар аҕам хастахтар бааллар. Ол хотуур туһунан хайдах быһылах аныгы хотуур хайдах ол уруккулуу дуу хайдах оҥороллор? Урукку буолла. Тамла Марсиус туһунан харыйанан оҥорор этэ. Харыйа ол эттигэ кытаанах, тиит курдук угун. Эттигэ кытаанах. Уонна улана биир-икки сыл үчүгэйдик халгыҥҥа туран куурдаҕына олох чэпчэки буолан хаалар. Тэтиҥ курдук бэйэтэ. Тэтиҥ Оны хамсаабат. Хамсаабат. Хөп, Арай Алексеевич, биир улахан бу баҕа санааҕа тиэхэ дии, Манчаары күрэс дэгит көрүс көрүҥнэригэр киирэр курдук сыаллаах федерация тэрийбит киһи ду диэн бу мастер норматын толорор игин диэн холобур инник ыра санаалар бааллар. Ити туһунан ити холобур бу күүлэй отохсуутун бу пропагандалыр ыччаттарда бу бары биир санаалаах бу холобур бу Манчаары оонньуутугар киирэн холобур бу республикаҕа Манчаары 11 көрүҥнээх болоонно 12 көрүҥүнэн киириэн наада диэн бэлиэтиибит. Манна булар хайдах көрөбүт холобур биһи быһылларга федерация тэрийиэхтээхпит. Федерация тэринэн бараммыт чилиэннээх буолуохтаах. Ол кэнниттэн бу нормативкалар баар буолуохтаахтар. Холобур, баччаны оҕуста, бу киһи күҥҥэ баччаны оҕуста мастер норматын толорор. Кандидат мастера спорта Россия диэн. Холобур, хабылык хаамыска федерация тэринэн ман нормативка ылыммыттара. Ылынан бараннар Манчаары оонньуутугар киирэн хааллылар. Дии үчүгэй баты киирдилэр, ити үчүгэй. Хэп ол курдук эмиэ холобур бу күүлэй төрүт дьарыкпыт саханы саха диэбит көрүҥмүт киириэхтээх диэн бэлиэтиибит. Уонна бу холобур 2029 сылга бу Добаан Кешлаахы ыытыллаа турар Хаҥалас улууһугар бу холобур пробнай курдук апробация курдук ыытыллыан баҕарабыт. Ол курдук холобур оннук ыытыллан холобур сылын аайы маннык ити күүлэйдэр туох буолуо этилэр буолла. Ол күл туох Хаҥаласка ыытыллар, ону булаанда хас биирдии улуус, ити Мачаарыны ыытар улуустар уонна Игорь Народов ыытар улуустар бэйэлэрин көрүҥнэрин ханнык эрэ көрүҥү киллэрэллэр. Холобур, Горнайга ыытыллыбытыгар бу тоҕус туруйа сэттэ кыталык уолаттары тэрийбитэ эстафета. Манна 19 киһи сүүрбүтэ. Онно ула сүүрэллэр, онтон булана бу Тааттаҕа ыытыллыбыт Манчаары оонньуутугар ночной забег буолбута, түүҥҥү забег. Ол эмиэ интэриэһинэй этэ. Улуус бэйэтэ сүүрэн-көтөн тэрийбит тэрээһинэ. Ол курдук оттон бу Хаҥаласка ыытылларыгар бу эмиэ уолаттар уонна улуус дьаһалтата бииргэ үлэлэһэн бу уонна бу центр кеми национальные виды модуну кытта да кытта үлэлэһэн Минспорту кытта үлэлэһэн бу киирэллэрэ буоллар диэн баҕа бар. Дуран шүйдүк тураса булла. Дьоннук оннук туруорсугутун баара дьолох. Тону бары бу Прокопий Григорьевич буолла, Дмитрий Иванович буолла, Михаил Григорьевич буолла бары оттон итинне кайтахпытар кыайба буолла. Туох диэн этэрдээхпин. Бу көрүҥү хайдах айыннарабыт диэн биһи научно-практическай конференция оҥоруохтаахпыт. Баалаах дьоннор, чемпионнар, тэрийэр дьоннор кэлэннэр ол тоҕуростуга кыттыахтарын наада. Онтон ол обсуждайдаан бараммыт просто инициативная группа оҥорон баран дьэ бу эһиилги буоларга үлэ-хамнас барыахтаах. Вот. Ол наһаа научно-практическай да буолбата. Вот. Уонна күрэхтэһии дии. Онон хайаан даҕаны маастар нуормалаах буолуохтаах. Бу киһи холобур республика үстэ чемпионнаабыт буоллаҕына, холобур бу киһи маастар диэн буолуохтаах. Туох истребленнье баар буолуохтаах буоллаа дии. Биһиги тоҕон икки сыллаахха ас үрдүүтүгэр маастар нуорматын званиетын иҥэрэн турабыт. Мин лично бэйэм Ядреев хэмэҥҥэ туттаран турабын ипподромҥа. Онтон туран Москва ыыппыппын Москвалар биһиэхэ туохтаан эттилэр туох диэн наусиҥҥа уһурук кэлбитэ. Бу ипподром арааһынай, онон маастар нуорматын иҥэрэгит табыллыбат диye. Ол иһин буолла билин Ядреев хэмэн бу хака хиригэр или аан дойду Россия хоҕотох единственный мастер по конному спорту. Ол гынан баран бу биһи туохпутун имишпитин көтөҕө Бу хайаан даҕаны бу охсууга разряд оҕолорго разряд нуормата, ыччаттарга кандидат нуормата уонна мастер гена хаанна баар буолуохтаах. Биһи даже урук ол отут километр примерно бүлүттэн манна хүрэн кэлбит дьоҥҥо даже мастердары иҥэрэн турабыт. Мөҕүллүбүппүт, конечно. Сүүрбүт киһи барыта мастер буолаарыгын да диэннэ. Ол гынан баран онно араһанна категория барыта кыттыбыта. Кохочойто маныаха дылы. Ол иһин хайаан даҕаны обязательно норматив оҥорон, оччоҕуна стимуллаах уонна улууһу кытта үлэлииргэ обязательно туоҕуруха балаһыанньа оҥоруохха наада. Минне дэттилэр. Итиннэ этэн кэбиһиэм, итиннэ холобур ити биһи бу ити хөпкө тэмир итинник рабочая хамыһыйа баар булуохтаах. Уонна улана бу пиар команда баар булуохтаах. Бу семьига хаһыакка уруйар дьоннор баар булуохтаахтар. Да уонна бу фотографтар, видеороликтар ити билиҥҥи кэмҥэ блогер боҕото баар дии. Ону холобур түгэннэн туһанан этиэхпин баҕарабын итинник холобур үлэлэһиэн баҕалаах дьоннор оттон бу биһиэхэ сибээскэ таххыҥ, биһи оттон бииргэ үлэлэһиэхэйиҥ диэн ыҥырыахпытын баҕарабыт. Уонна мэхэ хаҥаласка дьаҕыйартаххына эми устуҥ, көрүҥ, сырдатыҥ диэн. Дьоммутун барыларын босхо аһатабыт, кэлбиттэри куруук буоларын курдук гына күлүүгэ хаһан баар, уоннаттан ол күммүтүн чуйбата таарыхпыппа үлэлэ. Хөп, онуттан биир-икки тылынан түмүк санаата истиэхэ Прокопий Прокопьевич. Дьоҥҥо эргэ туга этиэҥ этэй? Ити отохсуутугар маастар мурмутун тэрээһин диэни бэһи отчутторбут туруорсаллара өр буолла. Эптэ миэхэ элбэх киһи элбэх киһи уруйбута. Ону буоллаҕына этэ эттим де онноор ипподром араастаах диэтэ Михаил Егорович. Мен көрдөхүнэ ипподром кэннэ бата териллибит еще баһымнаас аттуохоллор сирги хүрэллэр. Онтон от охсуута холобура биир нэһилиэккэ биир улууска ал биир алааска олох атын. Олох атын. Тэҥ условияны онно олохтуур мин санаабар ырахаттардаах буолар буолуо. Эптэ. Ханна эрэ кытаанах от, ханна эрэ хара от, ханна эрэ бэттиэмэ от, ханна эрэ сыппыт от түбэһэр элбэх киһи диир буолан учаастагы. Онон тэҥ учаастак түбэспэт. Онон итиннэ ити маастар норматыырым мөккөйдөөх болоро буолуо. Эптэ. Биир условия кыайан оҥоһуллубат. Хөп Диторович, түмүккэ. Тон дьоммутугар сэргэбитигэр баҕарым бу былдьаһыктаах күннэр күн дьылы кэтээн көрөөччүлэр бу нэдиэлэ ыраас диэн этэллэр бу киин улуустарга онон бары харыбытын ньыппырынан туран оттуохайын мастыахайын кыстыкпытыгар бэлэмниэхэйин этэҥҥэ буолуохайын дьоммор сэргэбэ эйэлээх халлааны күүстээх түмүктээх үлэни уонна оттон бары сыспай сиэллээхпитин, хороон муостаахпытын дэлэтиэхэйин, саханы саха дэтиэхэйин, сахабыт сирин сайыннары туруохайын. Махтанабыт бүгүн оттон бу күүлэй тула ханаҕа түлэстибиккитигэр уркуну хойуккуну уну билиҥҥини ахтан ханаан ааспыккытыгар диэххэ. Күндү көрөөччүлэр манан биэриэбитин түмүктүүбүт сэргээн көрбүккүтүгэр махтал, сытан олорон хааламаҥ, сылбырҕата кылдьыҥ, үлүмнэһи өрө көтө мэлдьи олох үһүгэр буолун көрсүөххэ диэри.